Oga marry, can you do get married? Opo, stop now. Ah, what kind of lullaby song be this one? Tell me no be more by you do it, but you wan put my pikin for court? Who be this one? You wan jam me? Who be this one now? This one, you wan jam me? Ah, Class rep. Emekus Lala. Class rep. That's my boy. How are you? I don make am o. Class rep. You don tey o. I just dey, be like say you still dey trek o. What was that? Don't insult me. What be you still dey trek? Papa, you tell me better thing now. Which one be you still dey trek? Class rep, class rep. You still dey trek now. Those times for school, you dey find X, find Y, find J, raised to power this. Eh? So you still dey find X, dey waka now. Let me tell you something that you don't know. When it comes to being sagacious, I'm still intact. If you ask me, say 3 square raised to power x minus 0 equals to y, find x. I'll tell you instanta. The only money I no get. Life is not all about money. I got the advice from a man. No wahala now. Ah, don't worry. Forget this thing. I wan go see Casino for house. I hear say wife born. Hey, na true, your wife born. Eh? Even me sef, I never get chance to go. You never get chance, abi you no get transport fare? You get money to take go see Casino? Eh? See, Emeka, no dey insult me. Baba, you no get transport to take go. Na there you dey go. Na there I dey go now. Emeka, carry me. Ah, I dey teach you na that time for school. You dey spy me. So dey worry you. No wahala, enter. I teach you that time for school. Enter. You come open your motor. My ex-man. My ex raised to power. Papa, if na book, no worry, we no book. Class rep. My man. This guy, ah. Oh, my God. I know say this guy no go make am. E do do me o. Eh? Class rep, name of noise maker, name of noise maker. I remember even when you no dey class. E get one day I no come school. Yeah. My name still appear for name of noise maker. I write it in advance. I no tell you go make noise. Today now, today now, he na upcoming MC. Na he dey shout, "Benin City, make some noise! Benin City, make some noise!" Class rep, class rep. I say, "Since I born una no come, oya, abeg, you open drink." Class rep, open drink, make I give my visitor drink. Open am. Ah, but me too na visitor na. Visitor dey carry another visitor for motor. No be carry dey carry you come. Ah, come to think of it, I see Emeka. Make Emeka open drink now. Leave age. This your native no be like native wey dey open drink. Take wey you open drink. You wan reject champagne? You no wan last. Man, just open now. Open is nothing. Open am make you serve us. Opopo. Oh, sorry o. You no really sabi am. Na beer you dey use to. You know say na beer you dey use to serve us, serve us, serve us. Take. Okay. Serve me. Oh, okay, for me and you. No. Emeka. Ah. Go well, champagne. Fine baby. This champagne get gas o, na original. No, na Casino be that. No, let her drink it. Eh, okay. You know when last you drink champagne? Okay. Casino, this your baby fine. Yes, na. You know say when you do the name that time, I dey Turkey that time. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Baby shark, tu, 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 baby shark, tu. Ah, some pikin fine. You know say dem no dey come see baby empty handed o. Make you use this one buy pampers. Emeka, no be see money. This is Nigerian currency. Your daddy get friends o. Yeah. Thank you very much, my brother. Wow. Fine boy. Ah, wetin you wan do? No, I wan play with the baby. You wan follow my pikin play? Abeg, bring your hand. Hand sanitizer na. Emeka no sanitize now. Baba, sanitize hand, abeg. Ah, sanitize your hand. Anyway, it's ready. Who dey trek here go wan just hold baby like that? Infection, all those things go. Bacteria dey your body now. No be lie, no be lie. Yeah. To prevent baby from some germs. Yeah. E no good. Poor people cannot good. Play now. No be omo ri egba you do get me. No be omo ri egba you do get me. Opo, stop now. Ah, which kind of lullaby song be this one? Tell me no be more by you do it alone. You wan put my pikin for court? No, na place I dey play with the boy. Na so dem tell you which kind yeye song dem, na that kind song dem take dey follow pikin play. But the boy no dey complain now. Why all this? This boy dey happy so as you dey follow am play. You know when Emeka Billions dey play with am. Don't worry, don't worry. You no see the way dey smile. See, Kasipo, just talk truth. No be my song you no like. You just open up say you no dey want make poor people dey follow your pikin play. Even if I sing Songs of Solomon, you no still appreciate am. I understand. No worry, no worry. Emeka, make I see you, make I see you. Make I see you, Emeka. Make me stand up, make you see me. Talk to me for here. Emeka, no dey shout. See, Emeka, abeg, I get like 90 naira for here. You understand? This one na odd number. Just help me add 10 naira. Make I make am even number, make you dey round figure. So as you see poor, so you see dey find even number and odd number. Go sit down, casino don big pass 100 naira. Sit down. Sit down, use am pay transport. You know say na halfway I wan drop you. Na halfway I wan drop you. Wetin you wan take go house? Sit down. Baby blessing, baby blessing. Abeg, before I go, my brother, una do well. My baby wan go inside house. Because everywhere the odour wey I come dey perceive now, no like am. Oh. I no. Make I come small. I no like am, abeg. 'Cause I know say no be you I dey talk to. I know, I know, I understand. No be you I dey talk to say odour. I no talk to you o, say you dey smell o. Okay. But you, and my baby no dey comfortable again. Wetin go happen? You take care. I come greet you, still dash me money. Na me give you, abeg, quick comot. You know say na everywhere dey hot. Abeg. Papa, God will bless you. No wahala, no stand, no stand, no stand, no make quick go. It shall be well with you. Amen, amen. Because I need make you quick comot, make this your native no come wash enter my chair. You know say na super priest, and now you dey sweat. I don't want you to leave any of your legacy here behind. Eh? Oh, my cloth dey wash. Na later, you dey wash. You no know say dey wash. For the road. Emeka, abeg, carry me reach road now.